Uzun zaman önce bu topraklarda bir çocuk yaşadı. Bir part gibi hızlanabilir, bir kartal gibi yükselebilir, bir baykuş gibi tüm sesleri duyabilirdi. Daha çocukken bile cihanın en yetenekli okçusuydu. Ve bunu sadece 2 kişi biliyordu. Fikri İskender! Bir gün hiç beklenmedik bir şey oldu. Bu dünyada yeni dostlar edinecekti. Yeni düşmanlar da. Kasırgadan iyisi yok. Temrenli kasabası sıra dışı bir misafiri ağırlamak üzere. Yepyeni bir macera başlıyor. Dünya toz koparan İskender'i asla unutmayacak.